Республикатаган народ аймитен кинен камыгета орта халыма корот кулума сынылан кинегер народный атыңерер туғынан бұхарылыныға. Ол итнен олықтоқ народный театр, онна вокальный инструментальный ансамбл камыгияға айыр рөлерін білгендерділер. Сихили кәлер сюжеті көрін. Республикадағы народ аймитен кинеттен камыгия калите орақ қоту сатар улыс культуры лейттерігер оны сәңарайтылары үйрілі қондыл күзулақ болды. Народный аты көмескүр народный театр режиссер Винокорова Ольга Алексеевна, онна вокальный инструментальный ансамбл Калымчане, Лапти Валентин Валерьевич Алаячылах.